korpi, o korpi, o korpi, konatsi kedamji o korpi. O korpi, o korpi, o korpi, konatsi kedamji. Kosonlo, langmesen ma? Chilon tang thai. Korpi, o korpi, o korpi. Haha. Lalo di anuttin sitame laso video bai langdunpik anlo lalo. Lapen a video sita langmesen alun ta mesen lapen Jinu Vlog kan langmesen de don te nangtum theklong pu ningje la hani ekdom ketheklong pen nang ta lo. Lan kan thek mang ye he. Lalo amat lasi neli ta la Jinu Vlog kan sita pen ning do o lasi mo alun klanglo te neli sitame asapso kan bonai dunpo de don te lalo. Lasi tonon abangke komantu si release ma laso aphuthak dak laptop along langpon nang de don te. O Korpi release on December 5, 2023 pusi kipu pon lasi. Laso arni si release po pusi neli neke akhalo lalo.